eelmist aastast peale. Olen kahe tütre isa. Töötan hetkel praegu Urvaste vallas abi vallavanemana. Olen seal töötanud eelmise aasta 25. veebruarist alates. Minu tööde valdkondadeks oli kõik see, mis ametlikult on kõik see, mida vallavanem peab tegema. Ehk siis kõik ülemised. Ja see tähendab sellest, et majandus, haridus, eelarve, ehituse, kõik asjad võib mulle teda peaks. Olen eelnevalt töötanud veel kohalikus omavalitsuses arendus- ja ettevõtlusnõunikuna. Olen töötanud kinnisvaras, olen töötanud ettevõtluskonsultandina konsultatsiooniettevõttes. Hetkel oman siis keskeri haridust ja täiendavalt siis olen ennast täiendanud majandusalal finantsjuhtimises.